Purchase your tracks today. Kancane baby, but no accident, like you want to says ngiphinde naye. Angifuni imali, ngifuna ngengane. Angizazi ngithini, fila kamanje. Mina ngiyanithanda, ade kudala ndancanywa nami. Athela yanifuna, athi afuna unditshata nyhani. Andizazi ngithini ngoba ibhithi yam imnandi. Ingaske khalo konye ndile ndibiza umama. Sanyalila, ndiyabhiliva. Isitam kuyancuma, ncuma uyalila. Umathela yamfuna, uyawalinda. Ndithi boy, uyaziphazamisa. Uyangiphazamisa, uthi baby uyanthanda, akambisi nothando, kwasolo kufuna imali. Ngaphakathi ngiyakhala, yazibuza ngiphilelani. Ingasigula ngabahlali, ingxaki ngabazali, andiyazi ndizenzeni njani. Iingxaki zam andizazi noba zifike njani. Mama, mama, lo mntana ndimthanda, ndifike ndimtshata, ndifike mntana ndimshata, xelela wena mama uzomntana. Okay, oh fine, that's fine, okay. Ndifike lo mntana ehleli nenye out ebhedini. In fact, bona jani wena ungathini? Andizazi nam bemvele ndavuka umsiyeni webra, ndafike ndabetha webra, ndafike ndadubula enqina, andizazi ndini webra, uthembele ndavele ndacaphuka, vele ndavuka umsindo, andizazi ndathini mfethu. Yes, khandimele, khandimele wentombazana ngoba undibethise ngenye out, ngoba andizazi noma ndithini, ngoba ndozogoduka ndifike endlini ndithini, ngoba ngigcwele amaduma enqayini, esifubeni, emehlweni, nezinoma thini wentombazana. Khandixelele ukuthi uyandithanda na, khandixelele ukuthi uyandithanda okanye awundithandi, khandixelele ukuthi uyagcwala kangcwala, khandixelele ukuthi uzandifela okanye uzumfela, khandixelele ntombazana uyandirata okanye awundirati, khandimele ntombazana ngale out webra, cela umele ecaleni bra, ndizathetha netsheri yam, khandimele ntombazana wo nawe, yes sister, khandimele mfethu, ngicela uhamba ya. One day, one day was one day, then this girl come back. I don't know what's going on. I just know what's going on. Okay, vele ndafika endlini, fike kuninye cherry, cherry, okay. Vele yablasha le cherry xa imbona, okay. Mna sibini ndaqonda uba mandingene erumini ndilale. Xa ndivuka ndimanzi, ugirl umanzi, andazi noba wenze ntoni kum, andazi, okay. Vele ndavuka, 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 ndavula, ndavula amathanga, ndaqomba okay. Ndangena, ndamngena, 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 wakhala ugeli, wancwina, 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 wathi mandipheze, ndaqomba ndizopheza tu nogeli nayo ye yazi ukuthi ngoku ndidila nezinye iiweyi ezibuhlungu. Okay, ndilahlwe yenye itsheri bendiyithanda kakhulu, andizazi noma ndini ngoku vele ndisemathandweni.